טייערע אידן, ביי אונז אידן האט מוזיק א זייער שפעציעלע פלאץ, און נאך שפעציעל ביי אונז חסידים האט עס נאך מער א חשוב'ע פלאץ. מוזיק איז א שפראך וואס אונז אלע האבן ליב, אונז האבן עס ליב מיטן הארץ, אבער נישט קיין סאך פון אונז פארשטייען עס מיטן קאפ. איך האב געגעבן מיין לעבן צו קענען פארשטיין מוזיק אויך מיטן קאפ, צו וויסן וויאזוי מוזיק ארבעט, וויאזוי מען מאכט מוזיק, און וויאזוי די ניגונים וואס באארבעטן אונז אזוי שטארק, וואס איז זייער השפעה איבער אונז, און וויאזוי האבן זיי אזא כח. און וואס כ'האב אויסגעטראפן איז אז מוזיק איז ממש א שפראך. פונקט אזוי ווי די שפראכן וואס אונז רעדן, מוזיק האט א וועג וויאזוי מ'בויט משפטים, וואס מ'זאגט, זאצן, און ס'האט א אלף בית וואס מ'נוצט. און כ'וויל ענק אביסל ווייזן וויאזוי מוזיק ארבעט. למשל, די ערשטע זאך וואס מ'קען אנהויבן עפענען די אויער איז אז מוזיק האט זאצן, פונקט אזוי ווי א שפראך, ווען איך רעד צו ענק זאג איך זאצן איינס נאכן אנדערן, צומאל איז עס א קשיא, צומאל איז עס א תירוץ, צומאל איז עס סתם א הצעה, so די זעלבע זאך אין מוזיק. למשל קען נעמען א אלטע ניגון אזוי ווי די ניגון. so לאמיר הערן וואס טוט זיך אין אזא ניגון, א קורצע ניגון, א זיסע ניגון, די ערשטע זאך וואס מען הערט איז דאס. וואס איז דאס? עטס הערטס אז דאס איז א קשיא? דאס ענדיגט זיך אויף א פלאץ וואו מען פילט אז מען איז נישט אינדערהיים, און דו ווייסט אז די ניגון גייט זיך ממשיך זיין, ווייל דו קענסט נישט ענדיגן דא, so נאכדעם האט מען נאך א קשיא. אפילו ס'האט זיך געהערט אנדערש אבער מען ענדיגט אויף די זעלבע פלאץ. אויף די פלאץ דא. דאס איז די ערשטע חלק פון די ענטפער אבער מ'איז נאך אלץ נישט אינדערהיים. און יעצט איז מען אנגעקומען אהיים. so די וועג וויאזוי מוזיק ארבעט איז אז מען פילט זיך אינדערהיים און מען פילט זיך נישט אינדערהיים. אזוי ארבעט מוזיק, אזוי ארבעטן ניגונים. דאס איז די כח פון ניגונים. so די אלף בית פון מוזיק איז אז דו האסט זיבן פארשידענע קולות וואס דו קענסט נוצן אויף צו מאכן ניגונים. און דאס איז אלעס וואס מען דארף, זיבן קולות און פון דעם מאכט מען אלע ניגונים אין די וועלט. אין די זיבן קולות איז דא איין קול וואס דארט פילט מען זיך אינדערהיים, דארט איז די היים. די אנדערע זעקס קולות וואס דו האסט זענען פלעצער וואס זענען נישט אינדערהיים, און יעדע איינס פון זיי האט א אנדערע געפיל, ווייל יעדע איינס פון זיי איז ווייטער פון די היים אין א אנדערע מין וועג. so אין א שפראך ווען מען רעדט האט מען אותיות, מיט דעם מאכט מען ווערטער, אין מוזיק האט מען פארשידענע געפילן, און יעדע איינס פון זיי האט א אנדערע געפיל וויאזוי ס'מאכט דיך פילן צו די היים. so אין די ניגון וואס האסט געהערט, למשל די סיבה פארוואס אין געוויסע פלעצער פילסטו זיך אינדערהיים אין געוויסע פלעצער נישט, איז זייער פשוט, נאר אין די לעצטע זאץ וואס עטס האטס געהערט, דארט איז מען אנגעקומען צוריק אהיים. אין אלע אנדערע זאצן וואס עטס האטס געהערט איז מען האט מען נישט געענדיגט אינדערהיים. און די שפילעריי פון מוזיק ארבעט ארום דעם וויאזוי ס'נעמט אונז אוועק און צוריק אהיים. so כ'על ענק ווייזן אין עטליכע ניגונים, און וויבאלד דאס דא רעדט מען אין אידיש העל איך ווייזן אין חסידישע ניגונים וואס זענען נאנט צו אונזער הארץ. לאמיר נעמען א באליבטע ניגון ווי כה אכסוף, א זייער באקאנטע ניגון. ס'הייבט זיך אן אזוי. so עטס קענטס הערן אויף די ערשטע קול וואס מ'הערט אז מ'איז גלייך מ'האלט ערגעץ אינמיטן, ס'הייבט זיך אן גלייך אין א פלאץ ווי מ'איז נישט אינדערהיים, דאס געבט אונז א געפיל אז מ'האלט אינמיטן ערגעץ, אז ס'איז דא א עקסטערע געפיל פון דביקות, פון התלהבות, אז מ'זינגט גלייך ארויף, און ס'הייבט אן. דאס איז די ערשטע קשיא. דער צווייטער זאץ ענדיגט זיך נישט אינדערהיים, אבער עס ענדיגט זיך אביסל נענטער צו דערהיים ווי די ערשטע וואס מ'האט געהערט. so ס'איז א שטיקל תירוץ אבער למעשה איז עס נישט קיין גאנצע תירוץ. כ'האף אז איר פארשטיין ווען כ'נוץ די ווארט קשיא און תירוץ אין מוזיק מיינט מען ממש צו זאגן דאס אז עפעס וואס בלייבט הענגען ערגעץ און ס'ווארט אויף א ענטפער דאס איז א קשיא. עפעס וואס גיבט א ענטפער, וואס ברענגט אונז צוריק אהיים, דאס איז וואס מען רופט אן א תירוץ אין מוזיק. so נאכדעם גייט עס נאכאמאל. נאכאמאל די זעלבע קשיא. נאכאמאל ענדיגט מען מיט די זעלבע מין ענטפער, און אזוי גייט עס ווייטער. so כ'על ענק ווייזן אויך אין אנדערע ניגונים וויאזוי ס'גייט, למשל א ניגון וואס איז זייער נאנט צו מיין הארץ, די שלום עליכם פון סאטמאר, וואס מען זינגט ביי אונז אין שטוב. so שלום עליכם פון סאטמאר גייט אזוי. דאס איז די אנהייב, און ס'האט א זייער אינטערעסאנטע אנהייב, ווייל די ערשטע זאץ אין די ניגון איז בעצם עפעס וואס ברענגט אונז אהיים. דאס מיינט צו זאגן אז פאר מ'הייבט אן די שמועס ברענגט ער אונז אהיים. so ער הייבט אן א פלאץ וואס איז נישט אינדערהיים, אבער ער גייט, און דא איז מען אנגעקומען אהיים, איך בין זיכער עטס קענטס עס פילן, נאכדעם קומט הערשט די קשיא. דאס איז שוין א קשיא. so מ'האט כמעט גענדיגט אינדערהיים און צו סוף קומט מען די קלאנג וואס נעמט אונז צוריק אוועק פון היים. פון דעם דארף מען איבערגיין די ניגון נאכאמאל. און אזוי גייט עס ווייטער, און מען קומט אן צו די זעלבע סוף ווי פריער, די. אבער די מאל וויל ער אונז יא ברענגען אהיים, so ענדיגט ער עס אזוי. און מען איז אנגעקומען אהיים. so עס הייבט אן צו זען אז מ'רעדט דא אין מוזיק ממש פון א שפראך. פארשטייט זיך ס'ארבעט אינגאנצן אנדערש ווי א שפראך, אבער דאך האט עס א געוויסע וועג אין וויאזוי אונזער מח פילט עס אביסל ווי א שפראך. לאמיך ענק ווייזן מער אין אנדערע ניגונים וואס אונז קען מיר. למשל די ניגון וואס מ'באגלייט א חתן צום בית מדרש. דאס איז א קשיא. דאס איז צוריק אינדערהיים. קשיא. זעלבע קשיא. נאך אלץ אויף א קשיא, so גייט מען צוריק צו די אנהייב פון די ניגון. און דא איז מען צוריק אנגעקומען אהיים. so עטס הייבטס אן צו פארשטיין אז מוזיק איז ממש אין א געוויסע וועג א שפראך, מיט תירוצים און קשיות און הצעות, און ס'מוז נישט אייביג ארבעטן אלס א קשיא און אן ענטפער אזוי ווי עטס האטס געזען, אבער אזוי איז מוזיק צוטיילט אביסל אין זאצן, און ווי מער מ'פארטיפט זיך אין דעם אלס מער מ'קען זען די וואונדערס פון פון די כח הנגינה, וואס איז ביי מיך נאך אזוי נאנט צום הארצן צו זען ווי שטארק ווי שטארק מ'איז מעריך מוזיק ביי אונז אין די חסידישע וועלט און ביי אונז אידן בכלל, צו זינגען ניגונים סיי מיט ווערטער און סיי אן א ווערטער, ווייל מ'פארשטייט ווי שטארק ס'איז א שפראך וואס איז אזוי אזוי מענטשליך און אזוי א חלק פון לעבן, וואס אפילו אן א ווערטער ס'איז כסדר א געפיל פון גיין ערגעץ, אוועק פון היים און צוריק אהיים. כ'האף אז עטס האטס הנאה געהאט פון די מחשבות וואס כ'האב ענק מיטגעגעבן, און האטס הנאה. כל טוב.